أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou pou kontigne Soura Al-Baqara, aya 74. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. Apre sa, ou leker ti vinn dir. Li ti vinn kom enn ros ou mem pli dir ki enn ros. Parmi bann ros mem, ena ki larivier sourse depi de zot. Ena ki fann pou les delo sorti, e ena ki anfons dan later par frayer Allah, e Allah li pa ignoran seki ou fer. Donk, Allah ki pe dir, Bani Israil, zot leker ti vinn dir, kifer telman zot ti dan dezobeisans Allah, Allah ti fer zot leker vinn dir, parey kom enn ros ou pli dir ki enn ros ankor. Kan enn dimoun so leker li dir, ki arive, mesaz pa rant dan leker la. Donk, zot pa pou krwar dan nanye seki ou dir zot. Eski ou ena lespwar ki zot pou aksepte ou, kan enn parti parmi zot ti finn deza antann parol Allah e answit finn fos li, malgre ki zot ti finn bien konpran, zot ti bien kone seki zot pe fer? Bann seki ena iman, telman zot ena lafrayer Allah, zot pe demann avek Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, eski ou ena lespwar ki zot pou aksepte, ki Bani Israil pou aksepte, kan ena bann dan zot mem ki'nn sanz kalam Allah, ki'nn sanz lemo Allah dan Letora? Donk, zot pe demann Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam. Kan zot ti rankont bann ki ena lafwa, zot dir, savedir bann Bani Israil, nou osi nou ena lafwa. Me kan zot enn kote parmi zot bann, zot dir, eski ou pou montre sa bann la seki Allah finn fer ou kone, afin ki zot prezant sa kom enn argiman kont ou e devan Lemet? Eski ou pena lintelizans? Donk, larive di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti finn predir dan Letora. Bann Zwif, zot ti pe kasiet sa bann informasion la, ankor de nouvo, parski zot pa ti kontan ki Leprofet pou vinn parmi zot. Zot ti kontan ki zot mem zot lead partou, ki zot responsab tou. E zot kontigne dan zot bann fason ki zot interpret zot liv. Eski zot pa kone ki Allah kone seki zot kasiet e osi seki zot les vwar? Allah, li konn tou kiksoz, seki zot kasiet e seki trouve osi. Aya 78. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. Parmi zot, ti ena deziletre ki konn selman parti liv ki fer zot plezir, e zot ti fer selman de sipozision. Savedir zot pret ti ansegn zot selman seki dan zot faver, e zot ti satisfe avek sa. Zot konn selman zot dezir. De kalite dimoun ti ena dan Bann Israil. Enn, le premie, se bann skolar ki ti konn Letora, e deziem, bann ki pa kone ki ena dan leliv Tora. Alor, bann skolar lir e dir zot kiksoz ki manti. Zot prezant zot liv kom enn relizion, me zot pe koz manti. Zot nek swiv zot skolar, bann seki letre. Zot swiv zot skolar e zot panse ki zot pou al dan paradi. Lekoran, Allah inn anvway pou hudal linnas, vedir ki pou tou limanite. Ki vedir ki Ki vedir pa selman bann skolar ki bizin konpran, nou tou nou bizin fer zefor konpran. Selman bann skolar, zot ena plis ot konesans e zot pou transmet mesaz, me nou osi nou kapav konpran e gete ki laverite zot pe koze. Nou pa kapav nek ekout enn dimoun, mem li pa pe fer okenn signifikasion. Donk, nou bizin servi nou lintelizans. Maler lor bann ki ekrir liv avek zot prop lame, e answit zot dir sa vinn de Allah pou kapav vann li e gagn enn peti profi. Maler lor bann la pou seki zot lame ekrir, e maler lor zot pou profi ki zot ti fer. Torah, le liv Zwif, e Labib, le liv di kretien. Pas aujourd'hui comme le Coran. Plizier dimoun finn ekrir zot, sakenn de zot fason, e bien lontan apre lamor di Mousa alayhi salam e Isa alayhi salam. Bann dimoun inn falsifie zot liv e zot inn met li dan zot fason, tandi ki le Koran, li orizinal. Ant zot bann skolar, zot ti ekrir zot prop liv e an retour, zot pou gagn de larzan, de kado. Savedir, kan zot pou dir sa bann dimoun la ki ena dan zot liv, bann dimoun la pou donn zot larzan, pou donn zot kado, et cetera. Savedir, samem ki Allah pe dir, zot inn vann zot liv pou enn peti profi. Le pep di Profet sallallahu alayhi wa sallam inn rapel, Allah pe rapel li ki bann skolar ki si zot pa akonplir zot responsabilite, sa pa pou res kasiet par Allah. Allah pe trouv tou seki zot fer. Zot dir, dife pou tous nou selman pou kelke zour. Dir zot, eski zot finn fer enn kontra avek Allah, parski Allah zame pa mank so parol? Oubien eski zot pe dir lor Allah seki ou pa kone? Donk, bann Izrael ki pe dir, dife lanfer pa pou tous zot pou kelke zour. Me Allah pe dir, zot pe dir kiksoz ki zot pa kone. Zot ti pe panse Allah kontan zot boukou, donk Allah pa pou kit zot dan lanfer pou lontan. Allah pe dir dan aya 81, me non, bann ki tir profi dan lemal, zot pese antour zot mem. Zot kamarad dife, e zot pou res ladan pou touletan. Tandi ki bann ki ena lafwa e fer dibien, zot kamarad paradi, e zot pou res ladan touletan. Donk, Allah dir, so lesemin li kler, seki fer lebon aksion, Allah pe dir li, li pou rant dan leparadi, e seki fer move aksion, zot pou rant dan lanfer e zot pou res ladan mem. Aya 83. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله. E rapele, nou ti finn fer enn promes avek zanfan Izrael, ki ou va ador selman Allah, ki ou va azir bien avek ou papa e ou mama, e paran, bann orfelin e bann pov, ki ou pou koz bien avek dimoun, ki ou pou pratik lapriyer e donn lasarite. Apre sa, ou finn tourne, eksepte enn peti kantite parmi ou, e mintnan ou osi ekarte. Donk, dan sa aya la, Allah pe dir ki tou bann promes Bani Israel aplik pou nou osi, parski tou vinn depi Allah. Zot inn gagn mem komann ki nou. Dan nou Koran osi ena parey, e zot osi dan zot Torah ti ena parey, e zot ti dir zot pou aksepte, me zot inn egare. Zot inn tourn zot ledo avek tou bann komann Allah. Allah pe dir ki zot bizin koz bien, ki zot bizin donn lasarite, e ki nou trouve kan dimoun koz bien, bann dimoun atire par zot, e bann dimoun ki pa koz bien, ki koz enn move fason, bann lezot dimoun pa anvi ekout zot mem. E tousala dan Lekoran ena, ki Allah pe dir sa fason la nou bizin azir. Aya 84, e rapele, nou ti pran angazman avek ou, savedir nou ti promet ou, ki ou pa pou fer ou prop disan koule, ki ou pa pou met ou kamarad deor dan zot lakaz. Ou, ou ti konfirm sa angazman la e ou ti sertifie li. Malerezman, dimoun pran seki zot kontan e zot rezet lezot. Donk, tou sa promes la zot ti fer, me apre, Allah ki dir dan aya 85, apre sa, se oumem ki pe tie ou kamarad e pe fer enn parmi ou kit zot lakaz, ou pe ed zot lennmi kont zot, par krim e linzistis. Si ou gagn sa bann la kom prizonie, ou aksepte zot ranson. Kwaki ti defann ki ou met zot deor, eski ou aksepte selman enn parti ou liv e rezet enn parti? Alor, sel rekonpans pou bann parmi ou ki azir koumsa, se dezoner lor later. E lezour di zizman pou retourn zot pou pli gran pinision. Allah pa oubliye seki ou fer. Alor, kan ou kas enn promes, se li bien grav. Allah pou donn ou dezoner lor sa later la e pou pini ou dan le axirat. Sa bann la prefer lavi lor later olie lavi lefitir, apre lamor. Zot pinision pa pou leze e zot pa pou gagn okenn ed avek Allah. E nou trouve malerezman dimoun pran seki zot kontan dan leliv e zot rezet lezot. Nou bizin panse ki li enn gran pese sa. Allah pou fer nou, pou donn nou pinision tou seki nou fer ki kont Lekoran, ki kont lekomann Allah. Nou bizin servi nou lintelizans e pa dezobeir. Aya 87. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل. Nou ti donn Mousa leliv e nou ti finn fer dot profet vinn apre li. Nou finn donn Isa, garson Mariam, de sign kler e nou finn ranforse li par Jibrail. Eski a sak fwa ki enn mesaze amenn kelke soz ki ou pa kontan, ou montre ou fierte, ou rezet enn parti e enn parti ou esey tie? Savedir ki zot ti fer, mem Isa alayhi salam, mem Mousa alayhi salam, ki liv ki Allah ti anvway zot? Ti anvway zot le Torah e Injil, zot ti montre zot fierte. Ou rezet enn parti ladan. E enn parti ki zot ti pe rod tie, savedir kisannla zot ti pe rod tie, se bann profet. Ena ki zot ti tie, e Isa alayhi salam, zot pa ti resi. Zot dir, nou leker ferme lor nou lafwa. Me Allah finn modi zot parski zot ti rezet laverite. Bien feb sa lafwa la ki zot ti ena. Zot leker ti ferme ki zot repous lemesaz Koran konpletman. E biensir, pou fer zot aksepte, zot dir zot leker difisil pou aksepte. Aya 89. E mintnan zot finn gagn enn liv de Allah ki konfirm seki zot ti ena deza. Kwaki avan sa, zot ti priye pou gagn laviktwar lor bann ki ena lafwa. Me kan mesaz ki zot ti bizin rekonet finn ariv parmi zot, zot rezet li. Malediksion Allah pou tom lor zot, bann seki rezet so mesaz. Bann Zwif ti pe dir bann Arab ki enn profet pou leve parmi zot, e ki alor zot pou dominn bann Arab. Donk, ti difisil pou zot pou aksepte tou sa. Bien move seki zot finn fer kan zot finn vann zot konsians par refize seki Allah finn anvwaye. Zot zalou ki Allah anvway so faver lor enn so serviter ki li kontan. Zot finn atir lor zotmem enn koler mem koler lor koler. Bann ki rezet lafwa, zot pou gagn enn pinision degradan. Allah inn swazir pou anvway leprofet ki ti fer zot ankoler. Zot ti panse leprofet pou vinn dan zot kalite. Allah anvway so pinision enn apre lot akoz zot dezobeir. E nou trouve ki kantite pinision Allah inn anvwaye lor zot, zot kontigne dan zot dezobeisans. Zot pe kontradir zotmem. Allah ti anvway zot bann profet, zot ti touy zot, apre zot dir zot krwar zis seki depi zot. Zot pa servi zot lintelizans, zot pe dir kiksoz ki pena okenn signifikasion e ki ariv nou kan nou pa servi nou zizman, nou fer erer, biensir. Savedir, zot pe dir ki zot kontan enn profet vinn dan zot, lerla zot pou aksepte. Tandi ki Allah ti avoy bann profet kom Isa e Mousa e zot ti rezet li. Savedir, zot pa anvi ki leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, vinn enn profet. Kan dir zot aksepte seki ena Allah finn anvwaye, zot dir, nou aksepte mesaz ki finn anvwaye nou, me nou rezet seki finn vinn apre nou. Kwa se laverite ki konfirm mesaz ki zot ena deza? Dir zot, poukwa alor ou ti touy bann profet Allah avan sa, si vreman ou ti ena lafwa? Aya 92. Dayer, Mousa ti vinn parmi ou avek de sign kler, me ou ti pran enn vo pou adore pandan so labsans e ou ti fer ditor a oumem. Allah pe dir ki bann sign ki Allah ti anvwaye, se Allah ti ouver lamer e ti sov bann Bani Israel kont le Faraon. Donk, zot, la isi, zot pa pe trouve, zot pe rod priye, zot pe rod ador vo. Pandan Mousa so labsans, kan li ti al lor montagn, Allah ti pe koz avek li. E aya 93, e rapele, nou ti fer ou pran enn angazman e nou ti lev montagn Sinai lor ou. Nou ti dir ou, tini ferm lor mesaz ki nou finn donn ou e ekoute. Zot reponn, nou ti finn tande, me nou ti dezobeir. Zot infidelite ti si for ki, koumadir, sa vo la ti bien absorbe dan zot leker. Allah dir, dir zot, enn move komannman ki ou relizion inn donn ou, si vreman ou ti ena lafwa. Zot ti telman kontan sa vo la, sa vo la ti enn sinbol sikse pou Faraon e bann sivilizasion ezipsien ki ti inflians zot boukou. Ninport enn kiksoz ki nou fer, nou negliz nou din, vedir li pa bon pou nou. E nou bizin retir li dan nou lavi. Parfwa, ena enn kiksoz initil nou fer, ki fer nou negliz nou ibadat. Savedir ki nou pe bizin vinn servi nou lintelizans pou ki nou kone ki nou pe fer. Allah inn donn nou zizman, nou bizin servi dan le bon fason. Allah dir le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan aya 94, dir zot, si plas opre Allah dan lot mond finn rezerve pou ou selman, pa pou lezot dimoun, alor dezir lamor, si vreman ou sinser. Me zame zot pou dezir sa, akoz move ki zot lame finn fer e ki finn deza al divan Allah. Allah konn bien bann ki fer ditor, biensir. Aya 96, to san dout pou trouv sa dan bann la lepli gourman parmi bann dimoun pou lavi lor later, mem pli gourman ki bann ki priye idol. Sakenn parmi zot ti va kontan viv 1000 an, me sa pa pou fer zot sape avek zot pinision ki zot pou gagne. Mem si zot viv lontan, Allah obzerv seki zot pe fer. Donk, Allah pe dir, li pa ve dir ki kan nou viv lontan ou viv mwins, nou pa pou pey nou pese, seki nou fer. Tou seki nou fer de move, Allah pe trouve seki nou pe fer. Aya 97, Allah pe dir leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki enn ennmi a Jibril, se bien li ki finn amenn Koran dan leker avek permision Allah, pou konfirm seki finn vini avan, e kom enn gid e bann nouvel pou bann ki ena lafwa. Bann Zwif pa ti kontan Jibril alayhis salam parski zot ti dir ki se li ki ti menas fer montagn Sinai tom lor zot. E mintnan, se limem ki pe amenn revelasion Koran. Donk, zot pa ti kontan li. Zot ti pe dir ki, zot ti pe fer eskiz ki Jibril ti fer bann move kiksoz lor zot. Donk, zot pa pou kapav aksepte ki li, li amenn Koran lor leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Aya 98, selwi ki ennmi pou Allah, pou so anz, pou so mesaze, pou Jibril e Mikael, bizin rapel ki Allah enn lennmi pou bann ki rezet lafwa. Allah pe dir ki si nou pa krwar dan sa bann mesaze la, bann anz, savedir nou pa krwar dan Allah. Nou finn deza anvway twa de sign kler. Se selman bann ki fer lemal ki rezet sa bann sign la. Savedir Allah inn fer zot leker vinn dir, ki nanye pa rant dan zot leker. Zot pe rezet tou bann sign Allah, zot pa pe trouve, zot pa tande e zot leker pa aksepte. Aya 100. Eski a sak fwa ki zot fer enn angazman, enn parti, zot bizin rezet li? Me non, laplipar parmi zot napa ena lafwa. Kan enn mesaze vinn parmi zot de Allah pou konfirme ki zot ena deza enn parti parmi bann ki finn gagn zot liv, setadir Zwif e Kretien, zot zet liv Allah deryer zot ledo, koumsi ki zot pa rekonet sa. Donk, Allah pe kontigne mansionn zot dezobeisans ki zot ena. Aya 102. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. Zot aprouv seki bann move size rakonte lor pouvwar Suleyman. Suleyman pa ti rezet lafwa, me se se move size la ki pa ti ena lafwa. Zot ti ansegn dimoun sorselri e lekonesans ki Harot e Marot, de bon anz dan Babilonn, ti gagne. Sa de la pa ti ansegn personn nanye san dir li, nou selman ti pe tant twa, alor twa pa perdi to lafwa. Seki zot ti pe aprann de se de la, se kouma koz dezakor ant mari e fam. Me zot pa ti kapav koz personn ditor, exsepte Allah ti permet. Zot aprann seki pou fer ditor e pa seki pou profit zot. Zot ti bien kone ki bann ki fer sa kalite komers la pa pou gagn okenn par de boner dan lavi fitir apre lamor. Bien move sa komers ki zot ti pe fer la avek zot am, si selman zot ti realize. Bann Zwif dir bann pouvwar ki Suleyman ti ena pou fer de mirak ti sinpleman mazik. Alor, apre zot, se posib ki Mohamed, sallallahu alayhi wa sallam, osi ti enn mazisien. Zot panse ki Suleyman, Allah ti donn li pouvwar pou, boukou bann pouvwar ki pa mazik, me bann pouvwar ki Allah ti donn li. Me zot panse ki enn mazisien. parey kouma Mousa alayhi salam, Allah ti fer li ouver lamer. Hein, zot ti pe krwar sa se enn mazik. Me Allah ki dir ki zot ti tom dan sorselri. Dan sorselri ki zot ti pe fer, se enn lot problem pou zot. Kom zot ti pe distans avek Allah, zot ti tom dan sorselri, parski imin, zot bizin enn kiksoz pou kalme zot emosion. Zot ti aprann fer mazik pou met dezord avek bann madam e misie, de fason ki zot pou detrir enn kominite, akoz bann zanfan e lafami form parti. Zot kone ki sa pa bon e zot pou gagn pinision dan axira, me zot kontigne zot dezobeisans. Me Allah dir, zot pa ti pou kapav koz personn ditor, exsepte si Allah permet. San permision Allah, zot pa pou kapav fer nanye. Nou pou aret lamem. Inshallah, nou pou kontigne lasemenn prosenn. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.